Ang gan kisa banogir sap nai mani norok bahai ingjaka kisa sai khnardi kisa comments rok khai di bahai bo nge phadi khnai nai layane ang gan no sap mani no norok bo nai nai di ani logi khnai nai di bahai ingjaka khnawi sadi comments khai sadi chaja khaiba like khai chaja khaiba dislike khai tabo comment khainani ta pok ingete kaisa koknor subscribe khaije ang kisa khaiti khetek kaisi hambai khnai layan hari ani ganno aisa mode malai no malaya oneng bai nude nuglai no nuglaya mangkhayang no sawi nai khamo thaya sak no angle ni logi tong nai jekhini pano tong phano bekrang the pai birui phayano angbo thangano nungbo phaidi beri phang tola malai lai nai thanda jaga ajagao sari salthangano phaidi sung malayano beri phang tolao nungbo phaidi saita tampuro angbo thangano saita tampuro phaidi malayano malai khai salai mang tamo bo no kono sai maya